Yawng hte ngwi pyaw ai Christmas rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram mayu ai hku re. Dai ni e ndai Indiana na du wa hpung sha ni hte e hkrum tsup lu na matu, anhte hpe e alak ni hku na sa woi la ra i, nga pyi naw tsun ai, ngai galoi shagu mawdaw jawn yang dai pyaw re wa la, dai ni n pyaw la, kai na hka jawn ra jaw ai. Kai san na timung e, aten jaw hkra rai na woi la ai, hkap hkrup shara. Ye, anhte tsawra hkungga ai, kahpu ngai na kahpu kaw hpung re i, hkrup shara hpe matu chyeju dum ai, dai sha n-ga na anhte hpe hkalum la ai, i nau kanau hte i, aning ngai ni na dum tau sa manam lu ai, i anhte hpe i hkalum la ai, aten jaw ya ai, saw shara majaw chyeju dum ai, rai na me e, mungga hpe e hkum tsun lu ai, hkaw hkang lu majaw mung, shatsam ai majaw mung, chyeju dum ai lam tsun yu ai, ngu jang chyeju dum lu lam maga ai naw nga, dai hpa baw da nga yang, ya ndai gaw jawng sa lu lu na matu e, nu wa hpung masha ni yawng karum ai lam lawm ai, dai gaw hpa baw da nga yang, anhte bank statement madun ya ra ai e, dai shaloi, hkubaw karum hpyi dan hpung kawng shani dawdan hkra rai na e, bank statement madun ya ra, anhte Myen mung kaw wa loi ai e, sha la na madun dat ai, nang kaw gaw, rung de ni mung sa ra ai. Rai timung, ye, aten jaw nna ye, karum la majaw, grai chyeju dum ai. Ndai gaw e shawng du taw sai ni na, myit kaba mung re ai ga rai nga i, shawng du ni nga majaw anhte lu sa, dai ni anhte na matu ndai bum kaba rai nga, anhte laika sha galaw ni re i, gumhpraw gaw n chyoi ni. Nang gaw, laika gaw tinang naw mai galaw ai, ndai gumhpraw tinang mai galaw ye. Nang gaw, ndai bum kaba hpe e karum la ai, chyeju dum ai e. Ngu jang, ngai gaw ndai she hpe, nang ga shaka dingsa hpe madung dat ai marai na i, myit dum ai hpa ta, Israela myu sha ni hpe myit dum ai, Israela myu sha ni, oh, Babilon mung de e, bawng hkrung mat wa, bawng hkrung mat wa ai, shanhte mungdan de bai, hkaw shan na kanu mungdan hpe kadai bai gaw gap a ta? Dai bawng dung na bai wa ni wa gaw gap ai she, anhte labau gaw yu ga ye, nawku Htingnu bai gaw gap ma dai ni she re ai. Gara shara kaw du nga tim, tinang na ndai amyu hpe, tinang kadai re ai hpe, shanhte atsawm manat da ai, ngu jang, tinang na kanu mungdan de bai gaw gap ai ni re ai, yang gaw ya dai ni nang gaw mu, ja wa shan ai wa, anhte Wunpawng myu sha na, ya na madu masa ni hte ni na i, oh, ndai lam ni gaw, Karai Kasang gaw tau hkrau, tau hkrau shadu da ai ga re i, tau hkrau shadu da ai, anhte na ya dai ni na, dai ni na ten gaw, ngai gaw sa wa nna she i, ya hte August shata hta sa wa. Yangon lu yu wa nang gaw chyip re law, lam gaw grau bum kapaw na n chye i. Nta gaw, oh, nya, nye ma. Sanat gap ai she katu e anhte, nta npu de, nta npu yu ten ban lu hprawng ra wa. Yang gaw, anu la ngai le kai hkrit de law. Nnan she tsun n hkrit da. Sha shamu ai, na shi na lagaw lata ni shamu, grau shamu rai yang, nta ni na. Gai, n re ai, ya ten hta, ni di chyip mak she rai sai, anhte na, kanu ngu ai gaw ye. Shana ip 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 n pyaw. Shani gaw naw tsun mai ai, ngu ai tsun ye, shani gaw naw tsun mai ai. Shana rai hkra wa n chye hprawng ai. Ndai ye, sakaloi shagu sanat nsen ni hte ye, ya hte sha pyi gade n na she, nang gaw ngai du hkra shata masum jan sai ye. Dai pyi naw nbung ni ngoi yang ai. Bawm baw, ya bawm jahkrat hkyen ai kun nga ye. Jawng de sa wa lam e, nang ngai jawng de sa wa wa, dai nsen na de hprawng hkyen ai. Sumni gaw din e madang de rai gaw nga ye. Dai rai nang jaw gaw, matut na mung ya nang gaw e, naw myit dum ya ga e, anhte kanu mungdan de, nang gaw gaw gai simsa ai ga rai e. Dai nai myit ni, laga hpan chyawm gaw myit rup ra laga gaw nga ai. Rai timung, n ding re ai, madang gaw n re ai e. Nang gaw, Karai Kasang a chyeju re ai, matut na mung naw myit dum ga, n na mung tsun mayu hku re. Rai gaw, dai ni, ndai Karai Kasang mungga hpe gaw, yawng a matu ngu na i ga baw jaw da hku re. Ndai anhte Chyum laika gaw na i, Yesu shangai wa ai lam i, anhte ni yawng kaji kaw na madat e ya, dai ni mung ma ni kamung nau ra galaw na re, anhte kaji kaw na na ga i, dai yang anhte kamung nau ra ni galaw shaloi, gara Yesu shangai wa ai lam grau lawm a ta, anhte Chyum laika gaw i, Mahte hte i, Luka gaw lawm ai i, Marku gaw gaw shangai wa lam hpe n tsun da ai, Yawhan gaw gaw, oh, shawng ningpawt e mungga nga ai nga i, Karai pyi n ban da shi na nga ai lam hpe e tsun da ai, rai timung, shangai wa lam i, ndai, baw na, dai gaw gaw, anhte ni ndai shinggyim masha hku na e, anhte ni chye na ai hku na shangai wa lam hku, shangai wa lam hku tsun da ai, rai timung, hkumhkrang hkumhkrang dagraw lam hku tsun da ai, Yesu shangai wa lam hpe atsawm sha anhte ni shinggyim masha ni hku chye na hku na, kamung nau ra ni galaw hku na gaw, Mahte hte Luka gaw lawm ai i. Yang gaw, ndai Mahte hte Luka kaw e, ndai Yesu shangai wa lam ndai hpe anhte gaw, Galoi shagu e, hpa na ta, rau kayau let ai, anhte ni gaw, lahkawng yen na lam hpe yu, lahkawng yen kaw na lam hpe mabyin hpe yu na, anhte kamung nau ra woi awn yang mung e, ngu ai, buga ap nawng ai shaloi mung e, kamung nau ra woi awn ra e, ding e, lahkawng kaw na kayau gaw rai nga, ding a buga nga na yang e, shachyen gaw naw, atsawm garai n shachyen shi e, rai gaw, shachyen mung naw shachyen shaga mi e, hpalaw hpaw law nga re e, hpalaw ban htoi nga ai, nta ni gaw lu htoi nga ai e, rai gaw, ndai shangai wa chyawm me gaw dum re, Myitkyina dum re gaw re ai, rai tim, kaba wa gaw, Kru Seng maw, Mawan buga, Lungseng ga na rai tim, Lungseng n chye ai. Kru Seng maw, Mawan buga kaw na re ai, dai kaw na sha e shala dat ai. Ngut jang, dinghku bai de gaw ndai Trinity ngut jang she, nawng nang ga nga gaw bai law mat ai hku rai nga i, Chyum Jawng lung ai gaw, BTh kaw na yang, nawng nang Chyum Jawng dai kaw sha e jawng bai ngut yang, dai kaw bai wa, yang nawng nang Chyum Jawng gaw 1020 kaw na, magam gun ai i, dai kaw na jawng bai sa dat, bai wa dat, dai hku rai nga, dai hku na nga ai i, dai hpe e shachyen yang yaw, marum tau gaw, hpare, mangshang ni re i, hpare kyang lup re, hpare amyu ni re ai, malan amyu re, ngu na mu shachyen yang re. Rai gaw, ya anhte mungga hpe bai myit yu ga i, dai rai gaw, chyum mungga hpe, dai ni rau jawm hti kau ai kaji yang gaw, n mu sai i, rai ngai sha hti sa na rai gaw. Ndai, Luka kaw na gaw garai n hti sa na hpang jaw yang, ya hta kahti galai kaw lawm sai i, rai gaw, Mahte laika kaw na hpe shawng hti na re ai. Mahte 1, daw kaji 21, ndai 24 daw hte e, ndai 23 du hkra, Yawsep hpang de lamu kasa e, shiga wa jaw ai ndai lam hpe hti na re ai. Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la na myit hkum ru et. Shi a na-um nasin gaw dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a mying hpe Yesu ngu nna shamying ya lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw nna hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. De a lam yawng hte dai Madu gaw myihtoi hta tsun da ai ga dik wa u ga majaw, byin wa sai. Shi gaw, yu u, dai hkawn sek gaw na-um nasin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na wu ai, nga ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re. Ndai chyum mungga gaw e, Yawsep hpang de e, Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe e, wa tsun ai. Ndai gaw Mahte laika kaw she rawng ai, Luka kaw n rawng ai. Luka kaw gaw, Mari kaw e lamu kasa du ai lam lawm ai, dai gaw myit hta e kahti galai kaw hti sai majaw, dai hpe lak nna hti sai i. Rai gaw, anhte ni ndai Mahte hte Luka kaw na ya ndai, Mahte, Luka shingdaw na i. Mahte hte e, ndai Luka kaw na ndai shingdaw ai Yesu Hkristu shangai wa lam hpe e, ya ndai kaw na hpe e, mabyin lam ni hpe e, alak ni e, jawm myit yu ga. Anhte ndai Mahte laika kaw yu shaloi gaw, ndai Yesu Hkristu shangai wa lam hpe e, Mahte laika gaw shi na ndai laika hti shawa, anhte chyum laika yu shaloi, hpa wa majaw Yesu a lam e, ndai, anhte gaw kabu gara shiga laika nga i, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai gaw Yesu Hkristu a sak hkrung lam, ndai lam ni hpe e matsing da ai laika mali rai nga ai. Dai majaw, ga nang gaw shara ra gaw hkawng e, Mahte kaw mung rawng ai, Marku kaw mung rawng ai, Luka kaw mung, Yawhan kaw mung, tsun mi gaw, n dik re ai lam ni mung rawng ai e, ga, ndai Mahte, Marku, Luka mahtang gaw bung ai rai nga i, dai majaw Synoptic Gospel nga i, bung ai lam ni rawng ai. Rai timung, kachyi kachyi shai da, kachyi kachyi shai gaw, shi na laika hti shawa da hkan nna, ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe tsun yang, Wunpawng myu sha context hku tsun ra i. Laga tara maigan ni hpe tsun yang, tara maigan context hku na tsun ra. Dai majaw ya, dai ni, ngai chye na, ya anhte Wunpawng myu sha ni lam san nawku ai, Jinghpaw ga hte nawku ai, ndai hku galaw gaw, anhte myu sha ni, tinang na kaw na hkra ai context hku i, masa hku rai zaw nga le i, mungga madat tim. Ndai lam hku rai na, ndai chye na na mung, anhte na ndai shingtu labau ni mung bung ai le i, dai ni yang gaw, sha e hku rai nga, dai hku sha re ai, Chyum laika mung, ndai kabu gara shiga laika ni hpe gaw, ndai Mahte gaw grau na Yuda amyu ni hpe ka ai laika re ai, dai rai majaw na gaw, ndai gaw Yuda amyu nga yang gaw, Dawi a aru rat yang, Dawi gaw kaning rai wa ta nga yang, anhte yawng chye i, hkawhkam. Rai gaw, yu mayan rai sai, hkawhkam aru arat kaw na shangai wa na. Dai re majaw anhte Mahte laika na Yesu a lam hpe yawng, Yesu si ai ten hta mung, ndai Mahte laika gaw grai hkyik hkam ai hku na si ai, nba hkrang ni, ga mat ai lam ni i, Yesu si ai ten hta ndai mu marang ni hte rai i, ndai, baw na ta, hpung shingkang rawng ai garai langai hku na atsawm sha htawng madun da, anhte mi sha mahkawn, ngai dai mahkawn mung e ndai, anhte mungkan kabu mi anhte hkawn ai 27 e, ndai gaw hkawhkam langai hku na, dai hpe htawng madun ai ya, ya hkri yang, anhte ni nawku lawang ga hkawn na gaw 26, dai gaw moi Yesu shangai ai nhtoi, Yesu a matsan shan ai na, usha wa kang gaw shangai lam, ndai gaw Luka laika gaw rai sai. Rai gaw, Mahte laika na laika hti shawa masha gaw, dai re, Yuda amyu shanhte chye na hku na tsun da, dai na hkawhkam langai du sa wa hku shangai ai. Dai majaw, anhte ni Mahte laika yu shaloi, Yesu shangai wa hpang, Yesu e ndai madam jarawp kaw wa shangai, ndai madam jarawp kaw n re na, ndai usha wa kang kaw shangai nga ni n lawm ai, Mahte kaw e. Yesu shangai ai hte e, hpaji rawng ai ni, Sumpraw mung na hpaji rawng ai ni, sa tam ai lam e, hkawhkam hkaw sa tam ai. Ndai hpaji rawng ai ni nan sa nawku ai nga lam gaw, anhte Mahte laika kaw mung, grai hkyik hkam hkra mu da ai. Luka laika kaw yu shaloi gaw, Yesu hpa n re, Luka laika gaw ndai tara maigan ni a matu re, tara maigan dai ni nang ngai anhte yawng re yaw, Yuda n re yawng gaw anhte tara maigan hta re ye, nang ngai anhte yawng rai sai. Matsan shan dai ten na, ndai, Luka laika gaw num ma ni a lam ma grai rawng ai ye. Moi gaw num ma nga yang gaw, masha jahpan n rawng ai ye. Ting Yesu du wa marang e, anhte yawng num ma mung masha jahpan raw rawng sai. Rai gaw, ndai num ma ni hpe e lam ni Luka gaw gau rawng ai. Dai majaw, nang gaw e, Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe Mari hpe wa tsun ai. Ye, Mari hpe tsun ai, dai ngut jang hkalup sara Yawhan shangai wa na lam e dai ni lawm ai. Ngut jang ndai Yesu na kaji kawa ni tsun ai kaw pyi naw, mying jahpan n bung ai ye. Mahte kaw na rawng ai mying jahpan hte Luka na rawng ai mying jahpan n bung ai. Mahte gaw Dawi na aru, ndai Yawsep maga hku na gawn wa na Abraham gaw htum da ye. Luka gaw rai gaw, shi gaw yawng a matu ngu gau myit dai majaw, ndai Israela kaji kawa kaw n hkring da shi gaw, Adam kaw hkra gawn lu mat ai ye. Adam kaw hkra gawn lu mat ai. Ndai gaw Mari a maga hku na gawn lu mat ai hku rai nga. Ding nga jang e, tim Yesu chyawm ai gaw, Chyoi pra Wenyi hte shangai re ai majaw gaw e, shi hpe e, Dawi a aru arat re, ndai gaw jaw ai, rai timung, Chyoi pra Wenyi hte shaloi e, yubak mara hku na shi shangai wa n re ai. Dai nang gaw, ndai kaw e, anhte ni ndai labau ni n bung ai lam hpe mu na re ai. Dai nang gaw, dai kaw e, Yesu Hkristu shangai wa ai shaloi mung, kadai ni shawng chye ai? Sagu rem ai ni shawng chye ai. I, sagu rem ai ni kaw, lamu kasa du wa ai, i, hkum hkrit, i, anhte ni galoi mung hti nga ai, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai matu gaw, Dawi a mare nanhte a matu shangai wa sai, nga i. Ndai lam hpe e, anhte mu mada na e. Dai nang gaw, ya ndai gaw e, Mahte mada, Luka mada, lahkawng hpe anhte shingdaw yu dat jang, hpa baw mu lu ta? Yesu Hkristu du sa gaw, yawng a matu re ai ngu hpe mu mada ai. Oh, hkawhkam hkaw seng e, hkyik hkam ai ni na matu sha ndai. E, anhte ga rai gaw, matsan ai ni na matu a shadu e, ndai sasana galaw yang mung le, matsan ai ni gaw rai gaw, gau galaw lu ai hku sha hkam la e, nkau gaw ndai sasana galaw yang wa, matsan shan kaw sha gau sa mat ai, ndai ni sha Karai Kasang hpe ra, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam ra ngu hku na e, kaja nga yang gaw dai hku n re e. Matsan mayan ni mung ra ai, lu su lu su nga mu nga mai ni, dai ni e, anhte kanu mungdan kaw na anhte myit gaw, America a yang gaw sumsing mungdan hkum myit dai re, re, re. Kaja mung grai pyaw lai, re e, anhte manam sha sa citizen re, anhte manam hkum sa nga pyi naw gaw, ahkaw ahkang ni grai nga, e, hpawng na ta, hkrit jawng n nga ra, e, anhte na ndai, htaw, shinggyim masha kaw nga ra ai, e, ndai nen hku she gaw manu wa sai, e, အခြေခံ လိုအပ်ချက်, e, ndai basic need, ndai ni gaw hpa myit ru ra madang rai mat ai, e. Rai timung, myit ru ra lam mung nga ai, e. Ndai kaw na myit ru ra lam grai na gaw, health insurance grai myit ru ra ai, e. Anhte a she ni mung myit ru ra hku rai nga, tsun yu gaw, myit ru ra lam n bung ai na, kaning re ai, masa lam kaw timung, e, nang kaw na ni mung bungli hka bill grai law nga, e, rai nna shata shagu jaw ra wa nup grai law na, dai rai gaw, nang kaw na ni mung myu mi hku myit ru ra sha re, e. Matsan mayan re ni mung, lu na sha na dai, dai ni, hpa baw sha na. Anhte kaji yang e, nang mani hta seng hkun hpe tsun na, shat hpa baw ta, hkai nu shat hte kau sha ra le, shat. Wora, n lu sha le i, jahpawt hkying si chye ma la shat sha ma, dai gaw shat sha da, oh, shana hkying 8 jen hte shat bai mu sha i, shat bai gaw dai gaw gumsap lap lai, gumsap gaw n kam yu masai. Sachyit ai, shana nsin sinyang kashum tang ai mi yu dat su, hkying 8 jen gaw bai sha, anhte gaw microwave n nga rai yang mi. Dai rai gaw, tsun yu gaw, oh, ya kai ni mung dai, dai ni hpa baw sha na myit ru na mung nga ra, tsun yu gaw, shinggyim masha ni gaw myit ru ra gaw, Gara Kasang kaw nga nga ai. Gai lu su ni mung, gai ya kai ni mung, hpaji gai chye ni mung, chye hkum myit ru ra law. Nang gaw na, hpa da anhte nawng nang ga gaw shara galaw nga ye. Hkau na na, laika gai lu shapraw na ni mung, daram n myit ra, n myit ra gaw, myit chyawm myit ra, hpa baw majaw, laga bungli gai law ai. Anhte wa admin maga gau lang ra ye, jawng ma asau ngu wa nang, hkubawk nga yang, jawng gaw nga yang, gaw gai law ye, ye hta matsun hpe. Anhte ngai a jawng gaw magam nnan gun ai shaloi, asau ngu mung galaw ra. Wa, wa, admission director mung naw galaw dat ra shi, sharin shara mung naw re, dai gaw laga mung gai naw nga law, tsun yu gaw, anhte na bungli gaw dai hku rai nga ye. Tinang gaw na professor ni ya mung, kai, shanhte mung shan na ndai identity hting na n loi shaloi nga, laika hte naw, semester ni shaning shagu shanhte mung review wa nga ye. Dai na, anhte na shara nga complain dat ai. Anhte ni ndai ashe hkan ni e, abawng na dang, editor ni galaw ai, ashe ni hpe mung hpang ya kaja law nga i, shanhte mung dai hpe hkan ra, shanhte na ndai tsang hta hkan na dai i. Dai maw, anhte shinggyim masha yawng hkra gaw, ndai Yesu Hkristu shangai wa ai ngu ai, ndai hpe, anhte yawng ra ai ngu hpe mung dun ai i. Ding nga na i, dai hte hpa seng wa ta nga na. Yesu Hkristu, shi gaw, shi a, shi shangai wa, shi shangai wa ndai gaw, shi wa wa matu, anhte hpe gyit hkang da ai lam amyu myu yawng kaw na shalawt na matu re i, shawng nnan hku na gaw, ndai yubak mara kaw na shalawt na matu, yubak mara shalawt nga yang, anhte ni Chyum laika gaw mu ai i, ga shaka dingsa gaw Israela ni a labau ni yu dat ai shaloi, ndai ningpawt ninghpang a yu ai hte nan, shinggyim masha ni, nnan sha naw hpan shi ai, shawng nnan hpan da Adam yan Ewa, nnan sha naw hpan hpang da ai hte nan, dai lahkawng sha nga ai, dai lahkawng, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang a ga hpe madat sai i, hkum sha ngu ai hpe e sha sai i, ndai gaw lale ai de i, Karai Kasang a ndai gaw na na nang hkawng dai sha yang, myi hpaw wa na nga i, Karai Kasang zawn byin wa na hpe ra ai, ndai ashe law. Karai Kasang a, abaw na da, shanhte gaw ning chye mayu e, Karai Kasang zawn byin na, lapu e gunglau dat ai hte, dai hku kalak ta kam mat ai. Tsun da ga hpe e chye ninglen, sha kau sai, sha kau sha nkau chyawm ai ndai ningpawt ninghpang dai hpe la na, gara gaw yubak kau lu, ngai nkau Ewa she kau lu zawn, nkau lapu she kau lu zawn, kaja yawng hte lu ai e. Adam mung n chye n chye ninglen sha ai, Ewa mung n chye n chye ninglen sha sai, lapu mung e yawng hte hpe jeyang gaw maren sha jeyang kau sai e. N bung ai hku na jeyang kau sai, yawng hte yubak lu na Karai Kasang jeyang hkrum ai yawng rai sai. Dai gaw, dai sha n re ningpawt ninghpang laika, daw kaba 1 kaw na 11 du hkra, ndai daw kaba 11 lapran gaw yu shaloi, shinggyim masha uhpawng nawng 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 shut ai wa masum lak byin kau ai. I, anhte Noa sha-u ing ai lam, dai gaw a yang mung, shinggyim masha uhpawng nawng shut ai rai nga, Noa hta lai nna, i, shanhte nta masha hta lai nna, Karai Kasang dai ni hpe hkye la sai. Ngut jang, Babela langchyi gaw gap e, ndai gaw mung, uhpung uhpung nawng nawng shut ai, masum lak, Chyum laika gaw wa, chye ka ka yang grai law hkra nga na i, Karai Kasang a lam, rai timung ya, dai ni anhte nan laika shaka dingsa nnan hpe yang daram rai nga i ka da, yawng hte hkan ka n mai na, yang ahkyak ai hpe ka da rai nga i. Ndai hku masum lak mung lachyum gaw, Chyum laika na tsun da, nambat 3 law, 7 law, 40 law i, yawng lachyum rawng ai i. Ya masum ngu tsun yu gaw, kalak hte lak ngu ga sai i, anhte ma hpe sharin yang ai, nang hpe kalak ni sai law, hkawng lak rai sai law, masum lak a yang gaw yawng ai i. Ndai gaw, lak hte lak shut ai. Ndai hpe htawng dun da. Dai majaw na, ndai nawng nawng n mai sai nga na, Abraham kaw na shi a aru arat e, Abraham hpe lata la nna shi a aru arat hpe lata la amyu shatai, lata la amyu shatai nga she, ndai ni sha mungkan hta hkyik htuk hkum dai hku n rai n rai sai. Kaja lata la amyu shatai gaw kasi tai na matu, yubak kaw na mai lawt ai lam di na matu, lata la ai. Rai timung, anhte ni labau gaw yu ai, Israela amyu sha ni mung, shanhte gade hkrit timung, shanhte grai hkrit ai yubak langai wa hpa baw la nga yang gaw, ga Dai gaw shanhte hpyi ai gaw, nanhte na lamu ga kaw na, hpa majaw lamu ga jaw na, Karai Kasang jaw na mung lamu ga, Hkanan mung kaw na, ndai kaw na mung, shapru kau na nga katut ai na. Dai gaw Israela amyu sha ni dai katut ai ye. Shanhte ni, Karai Kasang a ga hpe e, ndai yubak mara kaw na lawt na matu lam ni, shinggyim masha hku n dang galaw masai, n dang galaw masai. Shut ai lam ni, sha matut na dai hku rai taw e. Dai rai majaw na, ting bai du wa she kangka na sadi dung ai ni mung nga ai, dai ni hpe Karai Kasang bai jai lang ga e, bai hkye la ai. Dai gaw e, nawng nawng ni hta sumla, Israela amyu sha ni hpe lata la mung, n wang dang masai e, mungkan ting hpe kasi tai na wa ai. Dai ni anhte mung na ta, yawng hpe shanhte kasi kaja lu majaw na, shanhte amyu langai sha hku bai yu wa ai. Ye, dai rai jang gaw, dai mung n mai lu sai. Dai rai majaw na, Yesu Hkristu hpe jaw ya ye. Yesu Hkristu hpe jaw ya ai. Yesu Hkristu gaw shi nan hkungga tai, moi gaw nang shut hpyit mara nga jang, Karai Kasang kaw ya na sa, Wa Karai Kasang e, tawngban ai law, mara raw ya rit law, kalak ta n mai tsun ai. Shut hpyit mara lu jang, na shut hpyit mara hte seng ai hkungga nang la sa na e, lu su ni lu su zawn nawng ra ai, matsan ai ni matsan ai zawn e, nawng let e hkungga nawng let sa shang ra e, tawngban ai, ndai lam hpe galaw ra ai. Rai gaw, dai hku galaw na mung n rai nga ai e. Dai rai gaw, Yesu Hkristu shi nan anhte a hpawng malai hkungga tai let, ndai kaw na yubak kaw na mai lawt ai lam shi madun ai e, sak hkrung lam hte shi madun dan ai, shi nan hkungga tai hku na madun dan ai. Dai majaw ne Yesu Hkristu hpe, Yesu Hkristu du sa ne, Hkrismas hpe kabu ngu, dai majaw kabu ra nga. Anhte ni mung, dai ni Wunpawng myu sha ni, dai Karai Kasang hpe chye la, Yesu Hkristu hpe chye la marang e, anhte ndai tsang du re. Dai marai jang, mat pyi mat mat sa na ye, kaning re tsang kaw nga taw na ni, n dang myit lu ra nga. Mungga dai chye la marang e, anhte ni gaw, ndai mungga chye la marang e, shinggyim masha gaw grai mai galai shai mat ai. I, kaja hpe anhte gaw, dai ni nang gaw, ndai mungdan kaw pyaw ngu gaw, shanhte na, oh, shanhte na tara ni nan wa ye, atsawm sha tara hpe masawng sha nai, mungga hte, dai ni chyawm gaw, tinang gaw mung n kamsham ai grai law wa nga i, rai timung, tsun yu wa, shanhte na ndai tara ni galaw da nan, Karai Kasang hpe chye hku na galaw da ai majaw i, pyaw ga rai nga, anhte Karai Kasang hpe chye yang, ndai lam ni yawng kaw na lu lawt ai. Ngu jang, nye hta tsun ai, lam ni hku hkyihkang da ngu gaw, langai gaw i, ya nang gaw i, myit ru myit tsang hpa, mung masa lam na, kaning re lam kaw na hkyihkang kau na lu sharawt ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yang e, ndai Yawsep hpe wa jaw ai, ndai myihtoi ga e, Yawsep hpe wa jaw ai lamu kasa shiga hta, htawm myihtoi Esaia moi hkawhkam Ahaza hpe jaw ai myihtoi ga, dai kaw lawm ai i. Hkawhkam Ahaza ngu kadai ta? Moi Israela amyu sha ni i, shanhte Karai Kasang a ga mungdan na mungdan lahkawng garan mat sai ye. Dingdung Israela mung, dingda Yuda mung, dai hku garan mat ai. Dai shaloi, ndai Yuda mung hpe gaw, ndai Suri hkawhkam hte ye, Yuda mung ya dai ni Siria rai nga ye, rai gaw, ndai Israela mung hpe, ndai Suri mung, dai lahkawng pawng na gasat ai, hpa majaw gasat ai ta, shanhte gaw dai shaloi gaw, grai hkrit ra gaw, Asuri ni rai sa, Asuri gaw grai hkum shan ai nga ye, ndai mungdan up ai ni mung masa amyu myu hte up ai. Dai gaw, Asuri gaw grai hkum shan ai ladat lang ai ye. Nang Pasi na ten gaw, grai, nanhte ni mungdan nanhte mai wa yaw, mai gaw gap ai yaw, nga majaw, ndai Pasi hkawhkam Kuru hpe nga yang gaw, Yehowa dat ai dap kasa hku na she hkam la ai. Rai timung, ya ndai Asuri gaw grai hkum shan ai majaw, kadai n ra ai, dai majaw na, ndai Asuri hpe gasat na matu, Suri mung, Israela mung gaw, Yuda hpe tsun ai ye, anhte hte pawng ga nga ai nga. Rai timung, dai shaloi myihtoi Esaia shadum ai, hkum sa pawng gaw, i Karai Kasang Yehowa hpe a kam na matu tsun ai majaw, shi gaw pawng gaw n pawng sa, n pawng yang naw byin ai ta, mung sa u gaw, nang hpe ngai, anhte na group kaw bang la ye. Ndai gaw yawng, masing yawng tsun kau sai la, masing yawng chye mat sai yang gaw, n pawng sai yang gaw, shen rai ra masai. Asuri hpe n gasat shi yang, Yuda hpe shawng gasat sai ye. Shi nan dai mung masa lam kaw ngai, kai, gasat wa jang gaw, hka hprawng kaning di na, gara kaw na lawt lu na ye. Dai ten hta jaw ai mungga e. Hkum tsang ngu da i nang gaw e, ndai Esaia daw kaba 7, kaji 14 kaw na 16 hta hti na re. Yu mu, shi concept gaw gawng li nna shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Emanuela shamying ya na ru ai. Shi gaw kaja ai hpe chye gang kau nna, kaja ai hpe chye lata la jang, htawpat hte lagat jahku sha lu na ra ai. Kaning rai nme law, dai ma gaw kaja ai hpe gang kau nna, kaja ai hpe lata la nna, Karai n chye ai laman e, nang hkrit gari ai hkawhkam yan a mungdan gaw hkram mat na ra ai. Tun na, Esaia daw kaba 9 kaji 5 na 6 hpe mahting na re ai. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang marat na rai nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw madu, ngu nna shamying ya wu ai. Shi a ahkang aya hte shi tawn da ai ngwipyaw ai lam gaw, law htam wa nna htum ngu ai n nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa e dung let, dai mungdan hpe shi shagrin tawn da nna, tara hpe dinghpring ai hku hkan ai majaw, dai gaw htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai. Ndai mungga hte e n-gun jaw ai. Hkum tsang ndai hpyen ni hpa hkum hkrit, ndai hpyen ni hpa hkum hkrit, Karai Kasang hkye la na re i, dai majaw, ndai hkye la na matu, shi concept gaw i, shadang sha shangai wa ai, tsun da i, rai timung, anhte labau wa yu hte chyawm ma ya ndai gaw, grai galu galang gaw n chye sai i, dai Ahaza na lam gaw, shi nau hkrit na hpang i gaw, Asuri kaw mahtang gaw kap ai dai i, Sara ni gaw Asuri hpe jawm masat ga nga ye. Rai gaw, ndai Suri hte Israel hte gaw n pawng sa, Asuri kaw wa kap mat jang, Asuri na, ndai mung masa gaw karum hpyi nga majoi n mai karum hpyi ye, rai ndai, karum hpyi ngu lachyum wa gaw da, nang shi npu wa rai masai, ngu jang free lu ai, n lu ai, hpang yawng nawku htingnu na ahkun, sutgan ni ndang jaw rau ra ai, madang e, ahkun ndang jaw wa na bai gumlang ai gaw, ye. Ndai, ngu na la, majan ni dai gaw matut na dai gaw, ye, anhte ni chyum laika, ndai gaw bai matut hti yang dai gaw, grai naw nga ai, ye. Yang gaw, ndai gaw e, Karai Kasang hpe sha kam na matu, Karai Kasang hpe kam na, lam gup kaw na, ndai shangai na ra ai wa marang e, kaning re kaw na malawt lu na hpe tsun ga ai. Dai ni anhte na asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte myit ru myit ra ai, grai law ai. Anhte na matu mung e, nang na prat gaw adventure, ndai shanhpyaw ni hpan grai myit lawm ai ye. Hpa baw rai nga yang, ngai gaw, ndai America sa wa hkrun lam rai ngu i. N rai ai, sa wa na matu yawng amyu myu, yawng hte amyu myu matu wa, anhte htung ma ni hku mung, grai n rai law, bum langai tsawm mari i admission process ngut sai, permission gaw mung hka, yu, TOEFL law, IELTS ni i, htai ra ai, hka nang, magam gun taw ma hte nang chyip rai law ngai na matu ngu ye, laning mi ma a ngai ndai jawng, ali jawng shau ai wa ye, laning mi ma masat, sa sana nga yang COVID, dai na shai shawng shaning n du masat, n lu du ma ye. Dai, tsawmri jawng lu shau na jawng, tinang hpe hkap la sai, nga jang, dai mi tsun ai financial ye, bank statement bai madun hpun sa, shanhte na hku tawt dai yang, anu wa ni hpe 3000 madun ra ai lu, rai ma, hka dai 3000, yen hpawng 3000 ai wa lu madun na wa i. Chyip, dai gaw bum langai bai rai sai ye. Bai sa wa sana, mi tsun ai, majan lapran gaw, ya, ndai appointment jaw sai, ya visa interview lu shang sana, grai pyaw na, Yangon de yu wa. COVID rai majaw lam pat na sa na de jaw yu wa. Wa, appointment cancel nga. Kalak bai, yau sai law, ngu na hkoi tam hkawm mi jaw kau hkra ye, nta ha wa sai wa. Ya hpyi yang, koi hpang na pat rai sai appointment, email bai shang wa. COVID bai jep ra hte ye, yawng hte bai jep ra na, COVID jep na positive nga yang mung, COVID gaw nbung ni jawn hpa, ye, kaw she mai jep ai rai. Positive nga yang mung bai n mai jawn sa na le. Nang, hei, kyu hpyi ndai hkrit tsang wa na, ndai de sa wa marang e, Karai Kasang hte gawng ni wa zawn wa e. Yawng kaw na shalawt ya ai, shi hpe kam na e, kyu hpyi ra shalawt la ra, tsawmri naw tu wa sai, nga yang, bum kaba hau bai, laika bai rai sai e, aka ka ka ka, di la hkrap kau sai kun n chye, tam sum jan laman nang kara mazum ra hpraw jam masai, nang na hku gaw hpe grai shakawn ai gaw, nta masha, ma nhte i na gaw magam gun let, laika galaw, ngai gaw nang ma hpe pyi yu ten n lu hkra, ma ngai hpe tsun ai, nang hpe ngai, anu n shaga sa na re, manang n sha shaga sa na, manang mung gaw aten tup n nga ra ai kanu hte, rau ai ten ye, a ngai ten hkrum ai gaw lai. Nang hpe ngai anu n shaga sa na la, alu. Tsun yu ai, anhte na ndai. Rai timung, ndai lam yawng gaw ngai bai e, bai myit yu shaloi, Karai Kasang lawm ai. Ga pyi pa mung n chye ga sai law, Karai Kasang e, nyam hpaji jaw ya rit. Hkri, hkra e, amat gaw, A-level mai du shi e. Rai timung, jahtum mi gaw, lu lai law. Yawng kaw na shalawt la ai. Yubak kaw na sha na, gyit hkang ai amyu myu anhte myit ru myit sang yawng kaw na shalawt la, Yesu Hkristu du wa gaw. Shi hpe kamsham jang anhte ni e, Yesu hpe kam jang ram sai nga e, nkau mi wora tsa ya ni dai hkawn ai nga e, Yesu hpe kam jang ram sai na tsa lu taw, mai anhte na, Doctor Chang Kun ning nga ma sai, shi la, ata hpunau la sai sai. Kaja majaw taw e, Yesu hpe nang kam jang, gade nang yubak mara gade shu shai ning hpa gaw ta? Tawng bai na shi mara raw ya e. Ding nga na yubak kaw chyu kanaw lam du chyawm tsun ai n re e. Mara raw ya, anhte na myit ru myit sang lam yawng ap kau a, anhte ga yang e. Nang sha naw, ngai lu galaw nga naw lu myit dingsa, hpa wa rai. Myit bai, ngai gaw yup pyi n mai mat ai sin. Dan na, nang ngai rai ni rum taw, mungga anhte a kaw ta, yup na na mung mi hkai ra madang du mat ai, na pyi pa na mi lu na na. Baw nu wa, ten tu ning re poi hkawm taw e. Myit jang le, yup mang kaw assignment yup mang hkai mu e. Sum yaw anhte sa hkrum ma, ya dai anhte jawng ma re jawng ngai na manghkang dai rai nga, ya ting ya nang na kanu kawa ni, ramma ni, ramma ni amyu myu nga law, ya hkying crush taw ai, ya hkying, htai n jaw na sa nga de. Ramma ni mung ramma ni na myit ru nga, ma ni mung sha na stress n chye nga yaw. Anhte ma ni grai pyaw shadu, hkum n shadu, ma ni gaw stress ga ai law. Dai rai majaw na, anhte shinggyim sha yawng le, yawng kaw dai nga da, Yesu Hkristu a kam jang nang sha dat kau law, shi hpe ap kau yawng galaw ya. Anhte na e, nang n dang di lu ai yawng ap kau, yawng dang di lu ai. Rai majaw na, Yesu Hkristu du sa ai majaw, nang ngai anhte yawng a matu, ndai gaw kabu hpa na, ndai gaw ya anhte ndai ban sha n rai, anhte na kashu kasha ban, htaw lai wa sai ten ni na mung yawng ban shagu yawng a matu, ndai gaw kabu hpa lam re ai. Dai kabu hpa lam re ai. Dai rai gaw anhte ni gaw, shi hpe kamsham ai nang ngai anhte yawng, rai gaw, ndai kabu hpa lam ndai hpe, lamu kasa ni sa tsun ai hpe, ndai sagu rai mai ni bai tsun ai ye, bai tsun, bai tsun ai majaw na, dai ni kam ai law wa rai nga, shinggyim sha ni grai kabu yang n tsun na n lu nga i rai nna, n tsun na yawng zip zip hkrai bai galaw yang, hpa yin wa ai, ndai bai rau du wa i, sai ku bai rai masin ai ye. Rai gaw, kabu hpa mung anhte tsun dan mayu ai ye, masha hpe, myit ru hpa mung anhte tsun dan mayu ai ye. Rai gaw, anhte a kabu gara shiga hpe tsun ra hku rai nga, bai tsun, bai tsun dan ga, masha hpe bai kabu shangun ga, ye, bai kabu shangun na, ngut jang dai hpe e nang tsun na sha ngu dai hpa rai. Sa hkrung lam mung, anhte gaw Yesu Hkristu shi ndai yubak kaw na lawt lu lam hpe shi sa madun dan sai, amyu myu hku na gyit hkang lam hpe gara hkum mai lawt ai, Karai Kasang hpe ap nna, Karai Kasang hpe kam nna galaw jang yawng mai di lu ai hpe madun da hte maren, anhte sa hkrung hkawm sa lam hta mung, gaja wa sha nan e, ndai matsaw latsa hkang e e, Kaw ta, Karai Kasang a, shi na hpung shingkang nga ai, hte maren kaw ta, ga ntsa e mung kaw rai. Shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw wa nga nga u ga law. Shi n sharawng awng ai ni nga n lawm e yaw. Shi sharawng awng ai masha ni hta, ya shi sharawng awng ai masha tai na matu kaw ta, shi ra sharawng hku na hkawm sa na, matut na ndai kabu hpa shiga hpe masha ni hpe sakse hkam ga, tsun dan ga, ngu na ndai lam ni n-gun jaw ai law, Karai chyeju kaba sai.